In Remembrance, the Blinded Veterans Association deeply regrets the passing of the following blinded veterans. From the Alabama Regional Group: Jack Robert Amos, Henry Darlington, James D. Ford, Junior Ed Foster, Earl L. Hardy, Edward L. Long, Joe Louis McNeil, Clifford Mudge, Charles M. O'Shields, Charlie C. Van Diver. Arizona Central Northern Regional Group: Floyd Beans, Jesus J. Gomez, Alan A. Gross, Charles E. Hale, Russell Keeling, John E. Larson, Wallace L. Moreland, Clifford L. Touchette, Albert B. Whipple. Arkansas Regional Group: Richard E. Williams. From Cape Cod and the Islands Regional Group: James Feely, Robert W. Scott, James E. Sheehan, Walter E. Stone, David F. Sykes. Central California Group: John C. Barkis. Connecticut Regional Group: Keith Henneberry, Donald R. Lloyd, John S. Polizzotti, John S. Sute, Kenneth L. Yackel. Emerald Coast Group: Billy M. Galloway, Louis P. Sarosdy. Florida Regional Group: Harold S. Berku, Irwin F. Dawley, Raymond Dougherty, Woodrow Goff, John Hickey, Martin Krause, Nero R. Medit, Robert M. Parks, Thomas B. Price, Robert A. Valloni, Joseph Warziniak, Wilda Weiss, Brandon M. White. Georgia Group: Sylvan H. Chasen, Donald J. Harlan, Hugh V. James, Wilbur Lowe, Francis O. McKeemy, Thomas Murphy, Paul A. Spencer. Greater Houston Group: Gary L. Crenshaw, Nelson E. Moore, Isaac Newton Walton. Hawaii Group: Roy M. Nagamine. Heartland Regional Group: Donald G. Ackley, Samuel A. Brem, Clarence E. Brookins, Robert L. Campbell, Jack G. Delanoy, Roy L. Derfelt, Thomas Owen Epps, George U. Gott, Paul M. Geiermelli, Claude H. Hinkle, Gerald D. Holt, Kenneth A. McCallop, Donald Leonard, Woodrow W. McIntyre, Frank Moon, Owen W. Nagel, Thomas E. Osterholt, Carlton W. Pittman, Weldon W. Perry, David J. Reed, William C. Shoup, Alfred G. Simmons, Marvin L. Smith, Edward Stanton, Lester Wallace. From the Illinois Group: Irwin P. Brower, Robert W. Gibson, Albert Kalina, Ernest L. Lang, Rocco B. Locido, Carl M. Marks, Barbara J. McCumsey, Norman Lee Morris, Jean R. Neela, Ronald L. Rita, Frank Rude, Ronald Schmidt, Kenneth E. Spigen, George E. Tugana, Loran Yoakum, John Richard Young. Indiana Group: Donald M. Bush, Robert L. Cannon, Thomas N. Denman, James L. Edrington, Ralph V. Eldridge, Leroy G. Fierstos, Jack L. Frudenberg, Raphael A. Grenier, John Caston, Aaron H. Kessler, Richard Lanier, Michael C. McDonald, Robert E. Newnham, James P. Nix, Richard Renard, Marion Sipe, Arthur W. Upchurch. Iowa Regional Group: Carolyn J. Hammond, Raymond C. Baker, John Gill, James P. Marhain, Gerald L. Pruitt, James R. Schaefer, Timothy Terrell. Kentuckiana: Stephen P. Adams, Frederick Baldwin, Marvin T. Brumlave, Clyde D. Blankenship, Ben Denzinger, Donald M. Durham, Ralston M. Hamlin, Robert G. Harner, George P. Holtzman, Ernest E. Matlock, Thomas O. Palmer, Burrell Price. Louisiana: Lester M. McGuire. Maine Regional Group: Harold Clinch. Massachusetts: Simon Bacola, Eugene W. Coyle, Arthur F. Cudmore, Francis Dargan, Thomas M. Fasano, Edward Goldstein, John P. Gorman, Thomas E. Healy, Cornelius J. Kinnan, Joseph D. Lapointe, Edward Y. Latifian, Anthony T. Leon, Peter J. Limbe, Henry L. Majorana, Robert L. Milliken, John V. Moriarty, Jacob Morris, Richard L. Nash, Frederick W. Richton, Francis X. Sargent, Nathan Schwartz, Philip Siegel.
From the Michigan Regional Group, Howard D. Fisher, Edward J. Schick, Walter Zeich. Mid-Atlantic Group, Shelley Brody. Minnesota, Joseph D. Chisholm, Larry Duclos, Philip J. Dulac, Herbert I. Efron, Dennis S. Ferrara, Rodney Heckman, Jake B. Hutchison, Joe J. Mike, Lloyd Peterson, Gerald E. Ruttman, Richard G. Schiller, William K. Tesk, Charles Zubich. Mississippi Group, Hillard A. Carter, Charles S. Kingsley, Gustavia W. Russell, James M. Smith, Silas E. Smith, J. V. Watley. Montana Regional Group, Philip E. Donahue, William H. McDermott, Alan A. McLean, Robert Oye, Joseph E. Wedlake. Mountain States Group, Robert L. Blomker, Ricky G. Lett. Nebraska Regional Group, William R. Billingsley. New Hampshire, Robert E. Dudley, Richard L. Farnham, Wilfred A. Ledger, Conrad Simard. New Jersey, Benjamin A. Findlow, Henry P. Flynn, Joe Soriano. New Mexico, Andrew Chavez, Menard L. Clayton, Sandra Flower. New York, Robert A. Davis, Bennett R. Fitzalan Howard, Conrad G. Gaskin, Anthony Lella, Frank A. Scalia, Stanley Q. Semple, Daniel G. Sisler. North Carolina, Jerry E. Hall, John I. Reeves. Northern California, Albert C. Bauman, Richard H. Bradford, Bernice W. Collins, Benjamin M. Cuffey, Jr., Kevitt R. Day, Walter Lang, William Dan Martucci, Gustav Schmeiman, Gerald Stangl, Charles Toshikian, Robert L. Weiss. Ohio, James E. Burleson, Robert D. Carroll, John W. Carson, Kenneth Cooley, Robert C. Edwards, Charles L. Guy. From the OKI Regional Group, Marion O. Telefair, Elijah Tools. Orange County Regional Group, William E. Woodward. Oregon-Columbia Group, Robert E. Abbott. Pennsylvania, John A. Bowerly. Anthony G. Grodson, James Alden Hines, Richard K. Macon, George Talley. Rhode Island Southeastern Massachusetts Regional Group, John Correa, William C. Emsley, Matthew C. Goulet, Harold Sklar, Norman Stoller, Paul M. Sullivan. Rio Grande Group, Leo Haddad, Edward J. Molina, Anthony Molinar, Eleanor M. Newton, Mary Strickland. From the Rocky Mountain Regional Group, B. E. Tillotson. San Diego Group, Arthur C. Durson, John F. Lingenfelter. South Carolina Regional Group, Daniel J. Sullivan. South Texas Group, Benito D. Lopez. Southern Arizona, John Albee, Andrew Cruz, Al Gonzalez. Southern California, William E. Haygood, James Max Hoff. Southern Nevada, Stanley R. Thorne. Spokane Inland Empire Regional Group, Bernard A. Middleton. Tennessee Group, Hyman D. Melman. Washington State Regional Group, John D. Cope, Thomas R. Honan, Carol D. Lawrence, Johanna S. Phillips, John Hogan Stewart. Wisconsin Regional Group, Erling G. Landsverk, Richard C. Peters, and finally BVA members at large who have passed on, Beverly L. Dodd.